Аркадий Михайлович бүгүн бу Николай Николаевич Тарскай төрөөбүт күнүгэр төгүрүк остуолга кытта кэллэ. Кини бу Николай Николаевич Тарскай кэмигэр дьэ хаамай күрдээн күнэхтээн сылдьан күрэхтэспит грамоталарын аҕалбыт. Баһаалыста Аркадий Михайлович бу грамоталар ис хоһооннорун ол оччотооҕу кэми кылгастык билиһиннэр эрэ. Мин буоллаҕына бу бүгүн үөрүүнэн билэр киһим буолан кэллим уонна кини да миигин билэр этэ. Тоҕо диэтэххэ 1905 сыллаахта ханнык да кини Сталин аатынан Москвата Центральный Ленин орденнаах институту төрдүө буолан бүтэрбиттэрэ. Ол гынан баран сылын чуолкайын билбэппин. Мен аппа биэн сыллаахы бүтэрбит быһыылаата. Бу институту мин 63 сыллаахха Анатолий Габышев диэн спорт маастарынан Мельщиков Петр Петрович диэн Уус Алдан киһитэ кылыһы рекордсменигэн бииргэ үөрэнэммит онно олорбуппут. Ол гынан баран мин кини манна 1954-55 тыллаах көрбүтүм. Онно майаа таххан, ону билбэппин, ол тойоттор кэлбиттэр диэбиттэрэ. Инньэ гынан таххаммын ол учууталбыт физкультура учитель диэн стадиоҥҥа мунньаллар үһү куораттан таххыбыттар. Ол билэттээбэт буоллам. Көрбүтүм үс киһи хаама сылдьар. Биир матааччах курдук кылгас соҕус улахан оҕуста бөлөх саха киһитэ баар. Луп-лап курдук уонна биир нуучча киһитэ сылдьар. Уонна буоллаҕына биир маҥан соҕус киһи саха буолан баран Миэттэн хайдар майдаар баатахтаах туора спортсмен киһи таххыбыт. Ону буолла учууталым буолла эттэ мин олорго буоллаҕына хайыйа биэн түөрт диэн биэс сыллардаах республика оҕолорго чемпионнуу сылдьабын чэпчэки атлетика. Онно буоллаҕына дьэ ол кэлэн кэпсэттилэр, онтон буоллаҕына арай ол нууччам киһитэ олох даҕаны сахалыы аҥара сылдьар. Ну, эттэ бу биһи оскуолабыт оҕото ахсыс кылаас күөннэр Республика төгүл оҕолорго чемпионата хайыһарга чэпчэки атлетика чемпионата уонна бу хайыһарга икки төгүллээх чемпион буолла. Бу ону көр диэн ара ол тыый диэтэ арай нууччам киһитэ буолла сахалыы аҥара сылдьар. Ана үрдэ уол баар эбит диэм үрдүн хайа диэтим этим хэттон аҕыспын диэтим уонна яаным онто тахы киилэбин диэн буолла ахсыс кылаас киирнэбин диэн Сүүрэн көрдөрөөн да диэтэ. Дьоно мин оҕо буоллаҕым дии. 400 метр эһилэммин биэһин биэһи кыайбатынан кэллим. Онно дьэ үһүөн имэрийэ түстүлэр. Тааска кэллэ хайму үчүн бааттаах ииннэ баар эбиккин. Аатын кими диэн Аркадийбин диэтим. Онно буоллаҕына ол кыра уон киһим ол Бөҕө таҕа киһим Тарскай эбит, кэлин өлбүтүм. Уонна ол нууччам киһитэ сахалыы арбыт киһим Кошин Валерий Пантелеймонов диэбит. Аан манай көрөбүн, хантан билэбин. Уонна биир ол маан суолаах киһи мен өссө тустуук тутуох диэн аабытым да, онтум Зырков Семен Семенович диэн Спартакка председателлээбит дьоннор. Ити тахханнар Биэн түөрт биэн биэс тыһыллаахха тахсаннар дьэ ол бэйдиҥити көрсүспүттэр эбит. Онно спорты пропагандалыыллар эбит. Ону буоллаҕына дьэ Костев көрөн баран көрдөрдө уонна Тарскайга аҕалан дьэ бу сүрдээх уол сылдьар эбит. Бу уолу Дальнай Восток уонна Сибиир оҕолорго күрэхтэһиитигитиэххэ наада диэн буолла. Дьэ сөп онтон Костев эттэ биһиги ийэм булуохпут диэтэ. Ол ыккардыгар буоллаҕына туох да ыҥырыы кэлбэт да кэлбэт, онтуон буоллаҕына куорат уолаттарын нуучча уолаттара дьэбэр аҕалбыт. Корякин Константин диэн физика учуутала ахсыс оскуола үлэлиир, ол дьарыктыыр этэ. Дьэбэр аҕалбыттан мин хаалан хааллым, ол гынан баран Куклин Валерий диэн уолу дьэ биллэрдилэр. Хайыҥытыгар тиийэн кэллим, оҕолорго күрэхтэһэ. 400 метр Сибиир уонна Дальний Восток чемпиона Валерий Куклин диэн уһун баҕайы нуучча уола бииргэ стартыыр буоллубут. 400 метр мин кинини аҕыс да хас метрин бырахтым. Бастаан таҕыстым уонна республика рекордун оҕустум. Дьэ ол онтон ылата ол Николай Николаевич билэбин диэн, онтон буоллаҕына дьэ Биэн аҕыс сыллаахха иккис көрсүбүт диэн тустуу буолла. Ааманыттан көҥүл тустуу диэн биэн алта сыллаахха буолбута. Онно буоллаҕына мин штанга киирсэ сылдьыбытым. Биэн алта сыллаахха эмиэ 17 эрэ буоллаҕа дии. Ол киирэммин дьэ кыттыбытым, онтон буоллаҕына 18 18-пар сылдьар эбиппин. Онтон буоллаҕына Биэн аҕыс сыллаахха арай ити биэн алта бастакы тустуу буолар. Кини тэрийэллэр, онно Иван Морозов иин диэн киһи кэлэр. Онтон була биэн аҕыс сыллаах харай суох Иван Морозов онно суох буолла. Биэн аҕыска ара тустуу буолар. Маҥа ырыттахпына мин ыйааны улахан, ону ону биэн сэттэ ылбытарым мин хомсомол ырытан икки ыл учууталлыы сылдьыбытым. Ол ырыттахпына буоллаҕына киһибин суох буолла, ыарахан ыйаан киисээн да диэтэ, ити мин оҕо буоллум. Билбэппин тустуу диэни. Онно киирэммин ол ыйааным тоҕуһунча киилэ. Сүүрбэ аастаах буллаҕым дии. Ону буллаҕына дьэ туохтаатылар. Чэ киирэбин диэн буолла. Анатолий Фролов диэн киһи манна хаацкатын аҕалбытын Сбор тэрийэр, онно тэрийэммин тохтууру ханна хаацката бар Ол дьыл. Ол диэн аска киирэммин дьэ тустар буоллаҕым дии. Бу онуска үөннэ сылдьабын. Онус класс үөрэнээччитэ. О, чүдэ. 11,4. Бу Тарскайын тэрийбит фестивалыгар ити. Э, фестиваль. Открытие идет. Василий Румянцев. Байники Баһылай Румянцев эбит. Уонна эһиги ол булааҕын бастакы фестиваль Николай Николаевич Тарскай тэрийбит. Спортивный комментатор этим бу көр. Дьэ бу Саха телевидениетигэр сэрэйдэххэ 77 сыллаах дуу Сэбиэскэй Союз көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандата кэлэ сылдьыбыттара. Россия 64 сыллаах мин комментарийдаабытым. Юрий Шахмурадов олорор ортоку Сэбиэскэй Союз үтүөлээх тренерэ уонна маастара. Ону кытта Болеслав Михайлович Рыбалка олорор. Да, да, да. Ити Итини мен кинилэр тустарына бу ол бу передача. Бу бу кинилэр эбит киирээри тураллар телевидение Якутской студията, Якутскайдаах студията. Бу баар дии, бу тустууну киирэн барабын. Бу кэлбитэ Анатолий Фролов диэн. Да, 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 да. Николай Николаевич Тарскай ыҥырыытынан кэлэн манна тустууну тэрийсэ сылдьыбыт дьарыктаабыт бастакы эрчиллиилэри ыыппыт. Тоҕуонча килэбин бу. Тумуллаана дьэ, кини тумнаан дии. Төрдүстү бэйэсти эргииргэ кайтаан эмин ыйдаахан Дратевка киирдим. Аҕыс мүнүүтэ киирбээттэ күндэнэ чиистэ урбутум. Онтон трамвайынан хаалаабы. Онно буоллаҕына Николай Николаевич ыйааммыт обычно аҕыс чаастан буолар сарсыарда. Ону көрөн баран миигин улахана халлан турар. Хана да баркаайы диэрэн, олохтоон маанан чочуйбут скульптура курдук быччыҥнардаах кэбиккин диэбит турар миигин. Ханнан таптайда? Ханна бараары? Тарскай дипломнар бааллар. Он дипломнаахпын. Дьэ, кэпсээн сэрэ Ордук дьону буоллаҕына бу открытие бу фестиваль молодежи диэн. Вот. Аны бу кыайталаабыппын көр, манна туохтар бааллар. Дьээрэ лоб доказатель Баран иһэбит. Дакаастыыр итэҕэтэр дөкүмүөннэр дьэ бу Аркадий Михайлович. Дьэ, бу кыайталбын көр. Биэһин алта Биэн алта бастакы спартакиада студент кини туттарар. Ол туттараатта спартакиада аһар бу. Онно киирэммин бу Пятиборье диэн тохсус сылаас оҕото бастыыбыт. Өттө. Так, ити же сыл. Иккис миэстэ буолуон эстафетаҕа бу. Биэн алта сыллаах Тарска баттаанна биэн алта сыл тохсус кларинетчитэбин. Оннук эбит. Тохто өссө ба. Третье место түөс сүүскэ биэн түөтүһүнэн кэлэммин үһүс буолабын. Ол спартакиада. Эмиэ Николай Николаевич Тарскай дии баттаан. Биэн алта барыта Тарскай баттыыр. Уонна бу Пятиборье бастыыбын көр бу. Биэн сэттэ тохто, тохто. Биэн сэттэ сыллаах Биэн сэттэ сыллаах кэллэ бу. Ити маан кэпсээбитим манна бастаатым. Биэн сэттэ фестиваль буолар бу. Тарскай тэрийэрди бу открытие бу турар бу. Оннук бу открытиетигэр былааҕы бу көтөҕө тураллар. Пятиборье кейс. Уонна мааҕын бастакы көрбүт хааскабытыгар стадиоҥҥа парааттаан киирэн эрэллэр. Киирэн иһэбит. Былаах аһыллыыта. Бу Галина Никитина диэн хайыһарга спорт маастара. Бастакы маастар. Бастакы маастар. Бастакы маастар. Аҕыс сүүс колох тулталаабат этэ. Хайа. Черноградскай иһэрдик. Сөп. Онтон туран тохторо ээ бу кэллэ. Үс миэстэ буолбутум диэн кэпсээбитим дылы. 400 метрэ биэн түөрт сыл үһүнэн кэлэн оскуола оҕото үс буолабын. Тохтоо биэн аҕыс сылым кэлиэхтээх. Ээ маны көрдөрбүтүм ханна гынным? Ээ баллара Бу аллара хааллар. Дьэ туран биэн аҕыска тиийэн кэлэбин. Көр бу. Биэн аҕыска икки спартакиада народов Тарскайын баттыыр. Оннук эбит. Икки үскэ бастыыбын, сахалартан бастакы чемпиоммун. Көр бу. 400-кэ бастыыбын. Ити баар. Бу. Второй спартакиада народов ЯССР диэн. Оннук. Көр бу. Уонна Пятигория үс көрүҥэ бастыыбын бу. Иэн аҕыс сыл. Ити баар. Хас күнүн ылбытайгын барыта манна. Иэннэрин бастакы сахабын. 400 көрүнүн нууччалар кэлэр буоллахтара. Сыллаһдьар. Уонна ону таһынан бу өссө туох буолабын. Метание диска иккис буолабын, биэн аҕыска. Төрдүс көрүҥүм буолла. Уонна бу манна лиибэлэр эмиэ кыаттаран турабын. Биэн аҕыс сыллаахха копье үһүс буолабын. Онон биэс көрүҥү киирсэммин үһүөр бастыбын иккитиэ турар буолабын. Тарскай. Оннук эбит. Барыта Николай Николаевич Тарскай диэн аттаах. Манна кимиэхэ да суох буолуо. Онтон буоллаҕына бу кэнники кинигэнэттэн Бурнашов Роман Романович диэн кэлбитэ хайыһардыт. Оннук. Чемпион республики. 60 сыллааҕы. 60 сыллааҕы Пятигорье рекорд олохтубун. Бу үс партияда народу в Якутске. Ити хоруйан аҕаллым бу ким туохтар. Сөпкө гыммыккын. Онтон 129 дипломнаахпын. Хас диэтин? 129. Оо, барыта спортка. Аҕата спортка. Лөкөйгө. Лөкөйгө. Это спортка хайан оҕолорго чемпион. Отонно эмиэ күүлэйин игин эмиэ баара буолар диye. Көрө бу кинигебер бар. Бу буоллаҕына спортивный комментаторбын көр бу Кочев Михаил Пантелеймович диэн Валерий Пантелеймович туга Роман Романович Бурнашев кэллэлээбитэ. Оннук. Баанай киһитэ Алдаҥа райисполком председателэ буолан олорон кэлбитэ. За хорошую информацию хода соревнований диэн анал Бу грамота. Грамота. Да, мен Россия чемпионатын Сыла 64 кулун тутар. Алтон түөккэ бу первенство Россия кэнтэ миги ыттарбыттар. Манна ме туара бар. Акай Михайлович Дурова. Приветствую. Бырааһынньыгына. Бу Тарскай баттаах дипломнар бааллар. Ити туохун аахпытым кинигэҕэ, статьяҕа. Били антах тахса сылдьан ыҥырбыт эбит бассайыга. Онтон Москва тиийэн көрсүбүт эбит батта. Ыҥыран аһаппыт иҥин этэ батта. Бу буоллаҕына Ытык Күөлгэ буолуо туох буолбуту судьян финната диэммин бу эмиэ ылбытым. Мин бастакы информанттан Вячеслав Степанов иитэн ыллаҕым дии. Кини сахалыы аҥарбат нууччалыы ыытар. Мин сахалыы нуучча иккиэнэ барбын бу. 64 сылла. Оннук. Мин иччэнэ олох аһаҕа информацияны иһиттим. Эйигин спортивнай били... Первая категория судья мин буолнайга. Оннук эбит. Россия гена. Чемпионат Россия алтон Информатор быһыытынан ыыппытым. Атамыһы ону барбытым. Ону буолла бияннары бу сахалын нууччалыы дьоҥҥо этиэххэ наада миккеннер этэр буоллаҕым дии. Хайра Москваттан кэлбит информаторы миин таланнар миин олоппуттара куолаһын үчүгэй эбит диэн. Нууччалыы сахалыы аҥара буоллам уонна миэнэ ырыаһыт буоллаҕым дии. Тембрым үчүгэй. Оҕолдук. Онтон бу рекорд олохтубун Афанасий Егорович бу миин бэлэхтээ туох наҕараадалаан турар. 64-кэ олохтообутум да билигин туохтарым 60 сылы буолаат турдаа дии. 65-кэ бу эмиэ наҕараадалыыр бу оннук маннык Интириэһинэй, интириэһинэй. Кимиэхэ да хохсузу. Оннук.